Limpia bo orea ta título di nos devoshonal. Ruman, famia, amigunan i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas, un saludo di pas i bendishon pa kada un di boso. Mi ta deseá ku e grasia di Dios por kompañá boso awe i ku su Palabra por haña un lugá profundo den kada un di nos su kurasonnan. Nos teksto di meditashon pa awe ta bisa asina aki, Ke men anto, fe ta bini ora hende tende mensahe, i e mensahe ta yega ora prediká Kristu. Romanonan dies, versíkulo diesshete. Esaki ta un teksto simpel, pero su profundidat ta inmenso. E ta mustra nos ku fe no ta nase spontáneamente den hende, ni tampoko ta bini simplemente pasobra un hende ke tin fe. Skritura ta bisa ku fe ta bini ora hende tende e mensahe. I e mensahe aki no ta kualke palabra, sino e mensahe tokante di Kristu. Esaki ke men ku ora Kristu ta keda prediká, ora Su persona, Su amor, Su sakrifisio i Su poder ta keda presentá, algu ta kuminsá move den e alma di un hende. E kurason ku tabata spera òf tabata será por kuminsá habri. E mente ku tabata yen di duda por kuminsá mira kla. E bida ku tabata sin speransa por kuminsá sinti ku tin salbashon ainda. Hopi hende ke tin fe i ta kere ku fe ta solamente un emoshon òf un sintimentu interno. Pero segun e Palabra di Dios, fe ta bini pa medio di kontakto ku e bèrdat, i e bèrdat ta di Kristu. Ora nos skucha su Palabra, lesa su promesanan, meditá riba su karakter i habri nos kurason pa su bos, e spiritu santu ta usa e mensahe pa planta fe den nos kurasonnan. E problema hopi biaha ta ku hende ke tin fe, pero no kier skucha, ke spera konfia den Dios. Pero, no ta bai na su Palabra. Ke tin fortalesa spiritual, pero no ta alimentá su alma ku e mensahe di Kristu. Mi ruman, sin e mensahe di Kristu, fe ta debilitá. Pero kaminda Kristu ta keda eksaltá, unda su Palabra ta keda habrí, kaminda su bèrdat ta keda prediká, Aya fe tin espasio pa krese. Esaki ta mustra nos tambe algu importante, Loke ku nos skucha ta importante. Si nos ta yena nos mente tur dia ku ruido di e mundu aki, kosnan ku no ta edifiká, Ku miedu, desesperacion, filosofia humano i entretenimiento sin Dios, nos fe lo bira débil. Pero si nos ta exponé nos mes constantemente na e bos di Cristo, nos interior lo ta fortalecé. Fe ta crece ora nos laga Cristo papia cu nos. I kiko ta e sentro di e mensahe aki? No ta solamente moralidat, no ta solamente konseho, no ta solamente religion. E mensahe ta Kristu mes. Kristu ku a bini pa salba pekadónan. Kristu ku a karga nos kulpa, Kristu ku a derotá morto, Kristu ku a habri un kaminda nobo pa bida eterno. Ora Kristu, e Kristu aki, ora e keda prediká, fe berdadero ta nase. Tal bes tin hende awe ku ta sinti su fe malu, su fe ta chikitu òf su fe ta kasi òf ta na punto di muri. E kontesta no ta laga Dios, pero bini bèk den e mensahe di Cristo Hesus. Bolbe na e Evangelio, bolbe scucha loke cu Hesus a haci pa bo, bolbe lesa Su Palabra, bolbe medita riba Su amor, pasobra fe no ta keda fabrica pa forsa humano. Fe ta nace y ta keda fortalece ora nos ta tende of tende di Cristo Hesus. Asina tambe, esaki ta un yamada pa nos ku ta kompartí e Palabra di Dios. Nos no mester prediká nos mes. Nos no mester pone hende keda impreshoná ku nos opinionnan. Nos mester prediká Cristo Hesus, pasobra solamente e mensahe di Cristo tin poder pa krea fe, transformá bida i hiba hende for di skuridat pa e lus atmirabel. Mi ruman, si bo ke pa bo fe krese, pone bo mes bou di e Palabra. Skucha Cristo. Laga su bos superá tur otro bos. Laga su bèrdat yena bo mente. Laga su amor toka bo kurason. Pasobra unda Kristu ta keda tendé, fe ta nase, i unda fe ta biba, speransa ta floresé. Awe mi kier animá bo, no laga bo alma pasa hamber. Tuma tempu pa skucha e mensahe di Kristu. Laga Su Palabra bira e pan di kada dia pa bo kurason. I si bo a sinti ku bo fe ta débil, bin serka di Hesus atrobe. E mes ta e fuente di fe. Nos orashon awe, Señor Dios, masha danki pa Bo Palabra. Danki pasobra Bo ta planta fe den nos ora nos skucha e mensahe di bo Yu stimá, Kristu Hesus. Yuda nos pa habri nos kurasonnan pa bo bos, pa laga otro bosnan keda fuera di nos alkanse i no dominá nos mente. Fortalesé nos fe. Renobá nos speransa pa nos por keda mas serka di Hesus kada dia. Den nomber di Kristu Hesus mes nos ta pidi i gradisí bo. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal. Palabras Actualizadas.